Саха телевидениетин сэргээччилэр дорооболоруҥ, эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бу 2026 сыллаахха бэс ыйын ортото биһиги устар бөлөхпүт Үөһээ Бүлүү улууһун кыраныыссатыгар Чыбыыда диэн ааттаах суоллаах сиргэ кэлэн турабыт. Дьэ бүгүҥҥү биэриигэ биһиги анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьан Саха сириттэн 12-һинэн Үөһээ Бүлүү улууһуттан аан маҥнайгынан Россия Дьоруойун аатын сүкпүт Алексей Рафаэлович Петров Медведь позывнойдаах буойун туһунан сырдатыахпыт. Кини бэйэтэ төрдүгэр-ууһугар хорсун-хоодуот, күүстээх-уохтаах дьон төрөөннөр-үөскээннэр олору батан, инники кирбиигэ киирэн буойун, герой чулуу аатын сүкпүтэ. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги кини хаан-уруу дьонун кытта сэһэргэһиэхпит, төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгэр тиийиэхпит, олоҕун, дьаһаҕын туһунан сырдатыахпыт. Алексей Рафаэлович Петров 1984 сыллаахха тохсунньу 13 күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун сэлиэнньэтигэр төрүүр дьиэҕэ күн сирин көрбүтэ. Маҥаас диэн нэһилиэккэ ийэҕэ тапталыгар иитиллэн, оскуолатын бүтэрэн торолуйан Приморский крайга армияҕа сылдьан ситэн-хотон кэлэн, үлэлээн-хамнаан баран, 2024 сыллаахха анал байыаннай эпэрээссийэҕэ бэйэтин баҕа санаатынан контракка илиитин баттаан, дойдубут туһугар туруулаһаттаммыта. Кырыктаах кыргыһыыларга кыттан, тоҕус төгүллээн кимэн киириигэ бастакынан баара, Хас да нэһилиэнньэлээх пууннары босхолооһуҥҥа, утарылаһааччы бойобуой тиэхиньикэлэрин дэлбэритэ тыыга, пүлүмүөт бөлөхтөрө тоҕуоруйбут сирдэрин суох оҥорууга, блиндажтары, тирэх буолбут пууннары ылыыга тус бэйэтинэн атаакаҕа киирэн хорсун быһыы холобурунан буолбута. Олортон бу уһуллан хаалбыт биир түгэн Алексей бойобуой доҕорун кытта уҥа өттүгүтүгэр бааллар. Есть, застрелил! Еще! Стреляй! Стреляй! Пускай стреляют, наши отстреливают. Тоже стреляй, стреляй, стреляйте, парни, стреляют, пускай. Пускай стреляют, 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 Есть! стреляют. Да, да шо, у него летит броник или что там? Стрелковая, стрелковая, давай пускай отстреливаются, отстреливаются. Гранату надо, гранату, они теперь знают, где они. И вы... Продолжай стрелять, работают парни, работайте! Есть! Забаранил! Есть! Отлично! Да, вроде забаранил одного. Там еще один! Еще есть Один немец! немец в этой, он туда в норку обратно нырнул, отстреливается, в норке сидит. Алексей Петров Сахалин уобалаһыгар баар 66 армейскай корпус 39 туһааннаах гвардейскай мотострелковай биригээдэтиттэн аттаммыта, ефрейтор званиелааҕа. Кыргыһыыларга кыттан ылбыт уопутугар олоҕуран саҥа кэлбит саллааттары үөрэтэрэ, такайара, хамандыыр этэ, бойобуой доҕотторун убаастабылын ылыан ылара. Меня зовут э, мой позывной Кадун, э, я с Бурятии. И действительно, мы в первой двойке с Медведем э, заходили на лесополосу блиндаж, где заснято видео. Ну, как сказать, э, ваш земляк, он э, бесстрашный герой Российской Федерации как-то. Да, это действительно правда. Правда нашей жизни военной. Вот у меня тоже ногча, чечен. Здравствуйте. Тоже подтверждаю то, что сказал Кадун. Медведь вообще мужик, ничего не боится. Ну, так же, как этот бурят. Буря. Вот сейчас мы трое все братья по крови. Ну, все, не, все не русские. Все русские. Ну, мы русские. Ну, не русские. Ну, так-то русские, ну и не русские. Да, да. Медведю большое спасибо за такого сына вам. Мама медведя. Он лучший у нас. Нас поддерживает всегда там на связи с нашими родными, там, чтобы они не переживали, успокаивает, рядом же заботится за нас. Красавчик. Мамулечка, вот он, медведь, вот этот красавчик, который все рядышком всегда там все подсказывал, все говорил. Все, мы вместе пришли, все, сейчас живем. Большое спасибо ему. Так, все хорошо, мам. Давай, люблю тебя. Пацаны рядом всегда поддерживают. Штурмовик буолан кыргыһыыга киирии диэн дьылҕа хаан кытаанах дьылҕатын тургутуу буолар. Алексей үстэ төхтүрүйэн бааһыран госпиталларга сытан эмтэммитэ. Ол эрэн бүтэһик бааһырыыта олус улахана. Ну все, группируйтесь, как медведь начнет с пулемета работать, гранатами закидывайте, дымовухами и все, и плотным огнем их. Все готовы, начинаю работать. Все, моя Симба, моя двоечка пришла на месте. Бөлөх хамандыырынан ананан 2025 сыллаахха олунньуга Донецкай сиригэр бойобуой сорудаҕы толоро киирэн баран, «Спартак» диэн ааттаммыт лесополкаҕа кытаанах кыргыһыы буолар. Онно дрон обургу дэлби тэптэриититтэн атахтарыгар бааһырыыны ылан уҥа өттүн турникетынан баанан хаанын тохтотон баран, тирэх пууҥҥа киирэн сирэйин сиирэ халтыттаран өйүн сүтэрэр. Онтон бэттэх кэлэн кинини өлбүт дии санаан салҕаан кэбиспэтэх утарылаһааччыларын бэйэлэрин хаптаталыыр. Барыта аҕыс күн устата онно туруулаһар, 14 утарылаһааччыны сайылыыр, Дацик диэн позывнойдаах бойобуой доҕоро көмөлөһөн эвакуацияланан тахсаллар. Бааһырыыта улахана бэрдиттэн, үлүтүүттэн медиктэр икки атаҕын быһаллар. Онуоха доруобуйатын көннөрөрүгэр күүс-көмө буолбут дьонноруттан биирдэстэрэ Вера Петровна Душкевич диэн биллэр-көстөр волонтер. Ростов-на-Дону куоракка бааһырыыны ылбыт саллааттары кытта үлэҕэ Саха сирин аатыттан биир кэлим сүрүннүүр киин бэрэстэбиитэлэ, Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэрсибэтин хайысхатынан анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин социальнай өттүнэн көрүүгэ-истиигэ киин салайааччыта. Манна уолаттарбытын иин кытта көрсөрбүтүгэр манна кэлэн көрсөөччүбүт холобура Алешаны быһаан таһаарбыт уол ким кэлэ сылдьыбыта Дацик диэн уола. Ол аны Дацикпытын эмиэ аҕалан манна хартыннарбыппыт. Атын эмиэ били мероприятиялары уолаттары кытта көрсөрбүтүгэр иин манна сылдьааччыбыт. Инньэ маны сөбүлээн сылдьааччыбыт уопсайынан. Вера Петровналыын биһиги Дьокуускай куоракка Чочур Мыраан диэн эколого-этнографическай комплекска көрсөн кэпсэппиппит. Биэриибит дьоруойа көмөлөспүт доҕорунаан сүрэҕин уонна сүбэтин холбоон саахсаланар былааннаах этэ. Аан бастакы бу предложение диэн отон туох диэччилэри били хаҕалыы. Этии, ыал буолуохха Ыал буолуохха диэн Москваҕа били туохха Хүрбэл таһыллаахха олунньуга Москваҕа онно Владимир Путин кыттыылаах бу сомоҕолоһуу сылын арыйыыта буолбута открытие. Онно аан бастакынан кини маннык кинини спикер курдук ыҥырбыттара. Аны тыһынчаттан тахха киһилээх маннык аудиторияҕа маннык выступайдыыр буоллаҕа дии. Ону булана вопрос ыйыталлар, кини эппиэттиир, онно хас даҕаны предварительный вопростан өрдөөр бэлэмнэннибит, үстүүт күнү быһа вопростарбытыгар бэлэмнэннибит, хайаатыбыт, оннон оттон онно миигин кытта барыс диэн оннук ыҥыран миигин онно илдьэ барбыта Москваҕа. Оттон онно ол Москваҕа тиийэн баран уже предложение оҥорбута. Хахалыы баҕайытык били туох диэххэ сөбүй Киһи маннык булчут курдук холобура да олох хахалыы олох маннык эр киһи булчут курдук маннык ситуацияны киһи ханна да кыайан куоппат ситуациятын оҥорон холобура миигин ээхпин ылар буоллаҕа дии оннук курдук ону хүрбэ сыллаахха Алеша бастакы нянятын ылбыта Аха. Ити кини үһүс боевой задачатын кэнниттэн этэ. То бастакы боевой задачатын обычно этэригэр мин онно өстөөҕү харахпар көрбөтөҕүм диэн. Аха, хэп. Онтон иккис боевой задачатыгар туох да биир да потерята суохтаххабыта. Хэп. Инньэ гынан киниэхэ бу командование маннык поощрение оҥорон холобура киниэхэ кыратык кыракый аҕыйах хонукка отпуска биэрбиттэрэ. Онтон үһүс боевой задачатыгар ол киирэригэр, киирэн таххарыгар кини ити как раз эмиэ биһи биир дойдулаахпыт Герой России Монгол диэн позывнойдаах Киприянов Петр диэн ол кини маннык командир быһыытынан сылдьыбыта ол заданиеҕа. Онно ол Алексей туох ранение ылбыта маннык ханнытыгар. Ону ол оскуолагын игин как раз ол хостоору ол балыһаҕа таһаардах таҕыстаҕа дии. Инньэ гынан мин онно как раз ол кэлэ сылдьыбытым. Туохха уолаттары көрсө кэлэбин буллаҕа дии. Онно кэлбитим, онно бастакыбытын ол онно билсибиппит Докучаевскай куоракка. Ити хүрбэт үөккэ? Ити хүрбэт үт сыллаахха аһаа. Хэп билсибиппит. Ону булланна Алеша Шүйбаатык туох диэн телефонум нүөмэрин туохтуур. Телефоҥҥун биэрэҕин дуо диэн мин Ростовтан дьоммор посылка ыытыам этэ. Маннык посылка туохтуом этэ диэн хэп. Оннук тохтааммытча телефоммутун бэристибит. Аха. Ол курдук постоянно уже звонур буолбута. Онно буллаана арай тугун посылкатын наар ыйытар. Мин буоллаана наар хүүрэ сылдьабын. Айанныы сылдьабын. Умна эһэбин хороҕор игин. Ол посылкабын балтараа быһа ыыппытым. Ол тухары холобура мин хаамай үһөхпүтүм диэн кини туох төһө даҕаны маннык обычно киһи кимиэхэ эрэ маннык тугу эрэ особенно волонтердарга тугу эмит хоруйдахтарына олох прямо хиппилигин баар гыныахтааххын диэби курдук ээ А так Алеша звонур ына хайа Петровна хайдаххыный а ону маны кэпсэтэбит онтон а даттын ити посылкабыт хайаата ыыттын дуу диэн ыйытар аны Уай, Алеша, умнан каасыппын эмиэ диэн буолар хэп. Онтон буллаана киһим холкубаатыга аа ча аныгыс кыһырыга. Хаан даҕаны маннык кыыһырбат. Холку, киэҥ көҕүстээх. Этэргэ дылы элбэх баайы уолаттарбытын бииргэ көмпүппүт, сүтүкпүт элбэх этэ, холобура. Ол аайы холобура миигин бэйэбин наар уоскутар. Мин маннык наар айманааччы киһи эмоция миэхэ холобура да. Кини буллаана эмоциятын наоборот кини управляйдыыр. Миигинэн эмоция управляйдыыр буллана кининэн кини бэйэтин эмоциятын управляйдыыр диэбит курдук да. Онуттан ол ити буллаҕына үһүс ранениеттан кини хас уже тохсус бызыта тохсус боевой задачатыгар сылдьан ылар үһүс ранениетын. Онуттан бастаан өр баҕайы хибээскэ атын туохха боевой задачаҕа бардым диэн барбыта ол гынан баран где-то балтараа неделя курдук уже хибээскэ таххабат. Онно арый маннык уже маннык ханыыгын толкуйдуугун буоллаҕа дии. Онуттан хибээскэ таххабыта Онно уже ол туох диэн буолар буолла ранение ыллым диэн. Аха. Онтон, конечно, бастаан кэлбитигэр биһи хаһан даҕаны хайдах буоллун, туох буоллун диэн ыйыппаппыт холобура. Да, били бэйэбит волонтердуу сылдьаммыт. Потому что уолаттар бэйэлэрэ аһыллан кэпсээтэхтэринэ кэпсииллэр. Аха. Онтон ол курдук холобура ол уже ол убаһабыт этинигин иһэн бараммыт диэбиккэ дылы. Онно өссө аҥаар атаҕа баар этэ. Иккис атаҕын быһа иликтэр этэ. Ону бастакы атаҕын уже быһыллан кэлбитэ. Иккис атаҕыгар улахан баай обморожениелаах этэ, олох буотун маннык харааран хаалбыт этэ. Онуттун, конечно, тун поддержкалыгын буллаа дии хайдах туох диэн ону хаамай киниэхэ ыарахана туох этэ били уже атахтарын быстаран баран ийэбэр хайдах этэбиний диэн ыарахана. Онуттан эмиэ аргыый аҕай маннык туохтаан сааһылаан, кэпсэтэн, биир бээҕиттэн истиэн наада. Ийэн хаһан баҕарар, хайдах баҕарар, эн хайдах да буоллаххына кини эйигин хайдах бааргынан ылынар. Онон бэйэн этиэххит наада диэн оннук туохтаан бэйэтэ зоннаабыта ийэтигэр. Онуттан кэлбиппэр үөрэн хаалбыт олох. Онно Петровна тугуй диибин. Онно холкутаан хаалбыт. Манна хадыр манык ыһыктынан маннык тохтоон хаалбыт курдук уонна ийэбэр эттим диэтэ. О, дьэ маладьыас. Дьэ бырааһынньык биһиэхэ ол холобура диэбит курдук. Алексей Петров ийэтэ Татьяна Алексеевна уонна бииргэ төрөөбүт балта Аяна Клавдиевна Максимовалар Дьокуускай куоракка олороллор. Дьиэлэригэр киирдэххэ, чулуу буойуҥҥа ураты бэлэх туһах элбэх эбит. Бу туох уруһуйдарын Үөһээ Бүлүү кыыһа тохсус кылааһы бүтэрбит кыыс уруһуйдаабыта. Бу буоллаҕына били туга Монгол диэн посмертный герой России буолбут киһи Хаҥаластан сылдьар. Кини туга этэ? Командир этэ. Ити монгол Монгол аха. Командир этэ. Бу буоллаҕына туохтара бу чорооннору били онно-манна дэриэбинэлэринэн иин ыҥыртааччылар. Онно бара сылдьаарын бу орто уһукка бара сылдьыбыта, Тартаннан сылдьыбыта, Аммаҕа сылдьыбыта, онно бу бэлэх билбиттэрэ. Чороон бөҕө, Чороон сувенир бөҕө. Аха, сувенир бөҕө. Ол кыыс бу үс үс буойун эмиэ уруйдаабыт эбит дуо? Аха, бу буоллаҕына эмиэ анара субуоҕа бииргэ сылдьыбыт уолаттара. Бу Кадун диэн эмиэ чугас табаарыһа. Биэриибит дьоруойун бииргэ төрөөбүт балта уонна ийэтэ киин куоракка 2025 сыллаахха буойун албан аата ааттаммытын кэннэ күһүн көһөн кэлбиттэрэ. Айаана убайын Дьокуускайга доруобуйаларыгар хааччахтаах дьону чөллөрүгэр түһэрэр кииҥҥэ көрөн-истэн, атаҕыгар турарыгар күүс-көмө буолбута элбэх. Убайым сэттэ саастааҕар төрөөбүтүм. Ийэм буоллаҕына ол хаҕана аҕабын кытта хаҥа ыал буолан олорор. Тоҕон бииргэ ыал буолаллар. Тоҕон бииргэ убай буоллулар Маҥаска. Онно мин убайым алта саастаах. Почти сэттэтэ. Аҕам буоллаҕына Максимов Клавдий Васильевич диэн. Убайым аҕатын холбуйан кини улаатыннардаҕа дии. Букка, туохха үөрэтэн, бастакы кустарын, бастакы куһугар барарыгар хаатын соһон барар үһү. Онно кыра буо. Аҕыс айын хара хастаах оҕо. Хаатын кыайбат. Онно туох оҥорон билбиттэр этэ дии? Ачаах. Били хаатын кыайбатыгар аха хаатын ууран баран ыт диэн. Хаатын соһойдор өссө ол маһан илдьэ барар. Маамалаа инньэ диэн кэпсииллэр. Алеша да кыратыттан окко маска сылдьыспыт оҕо бултуугар эҥин диэн баран муннукка таабыт киһи этэ. Инньэ гынан олох булт диэн иһиттэ даҕаны олох утуйар да уутун умнар. Түүн буоллун, күнүс буоллун бараал. Эриттэрэ да ыйдьыбат. Бэйэтэ ону-маны ылынна да барда. Сүүрбэ сыл июнь сүүрбэ төрдүһүгэр контракт баттаан барбыта. Биир сылга диэн. Ону биһи билбэтэхпит. Мин ийэбин кытта Бүлүүгэ олорбутум. Онтон кэлин август хаҕаланыыта эрийбитэ. Мин субуоһа дьоммун диэн. Итэҕэйбэтэҕим ээ. Ону Субуоҕа кэллим, субуоҕа сылдьабын, маамаҕа пока это иккин диэн. Маама долгуйуоҕа. Ону иһин биир билиэхтээх по маама. Ол иһин маамаҕа ол анараа маҥастан эдьиийбит ааҕаппыттар этэ. Дьиэбэр олордохпуна бодоругам киирэн уолум субуоҕа барбыт үһү диэбит этэ диэбитэ. Ону мин үчүгэй истэн олороммун Ээ, мин оҕом хата герой буолан кэлиэҕэ диэтэҕим диэбиппин. Бэйэм да кулгаам да истибэт, истэн эрэ хаалбыт. Дьиктибит. Онтум кырдьык буолан хаалла. Дьикти. За мужество и героизм. Распоряжение главы Республики Сахалина искреннего признания заслуг перед Отечеством, за беспримерное мужество, героизм и верность долгу, честь героев Отчизны, благородство и вечной памяти о подвиге. Вручить Герою Российской Федерации модель и паспорт на иной алмаз, а также денежные сертификаты. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. 2025 сыллаахха от ыйын алтыс күнүгэр дойдубут президенэ Владимир Путин ыйааҕынан Алексей Петров Саха сириттэн 12 киһинэн Россия Дьоруойун албан аатын ылбыта. Анал байыаннай эпэрээссийэҕэ хорсун быһыы чаҕылхай холобурун көрдөрбүтүн иһин кыһыл көмүс мэдээл хаһаайынынан буолбута. Хорсун быһыытын туһунан билбиппит ыраатта. Ол эрээри ин тутулла түһэн бараммыт бу дьаһалбыт баттанан биһиги Сахабыт сирэ дьоно үөрүүтэ уонна чуолаан бу Үөһээ Бүлүүлэр уонна Алексей өр сылларга Аммаҕа үлэлээбитэ. Ол икки улуус уонна Сахабыт сирэ бары үөрүүлэрэ үгүс. Герой буолбуттан наһаа соһуйдум. Тылыннара эрдэппиттэрэ мин бастаах меннан эппиттэрэ буолу дии санаабыт. Онтуйум кыдьык буолбут Халҕыы көстөн иһиэ барата. Олохпун инники тупаттаабаппын били үөрэххэ үөрэниэм онтон дьэ көстөн иһиэ. Дьоруой Алексей Петров агротехнологическай университекка кэтэхтэн киирэн үөрэммитэ. Былаана олус киэҥ этэ. Кинини кытта алтыһан ааспыт буойуттары олоҕун доҕоро Вера Петровна Душкевич көрсөн, бу бэс ыйыгар 2026 сыллаахха ахтан-санаан ааспыттара. Бэйэм оттохсус бригадабын. Оннуттан бу Медведтин булааны биһи бу холоро болороочулартан холоро бу мэр, Валек, уонна мен онно бары биир уратылар этибит. Ото тохсус бригада иккис батальоҥҥа алтыс рота бииргэ ЖП бары. Медведь туун эттэххэ Медведь мен Дукачаевскай таххан бар онно сылдьан медрота хатан видеозоннан кыстаммыт онно дьэ уже Медведтин кыстан халааппыт. Ити хаамай кэнники бызыта тохсус бызыга киирэн ити улахан ранение буолбута дии. Кэн олох наар этэрэ тэхэндэрэ. Интен холобура атахтаах тахпытын буолар явно онус бызыга киирэхтээх. Ну, штурмовикка он бызы диэн бу О, это холобура хэп, ити Вера Петровна бэйэ холобура это любой штурмовик билэр хэп. Уон бызы диэн это олох удача диэн курдук. Штурма, штурмовик киһиэхэ, штурмовик киһиэхэ уон бызы диэн итин хаалбах. Хорох уолаттар эдэргэ ылаттан киһи хомойо кэпсиэдэ буоллар холобура киирэн бараннар аҕыйах чаас буолаллар. Онтон ол аха ону булаати бүтэһик бызытыгар буллаан ити ол атаҕын таптарарыгар икки атаҕын таптаран туран өссө онукутун билиммэккэ даасы киирсэн өстөөхтөрү кытта киирсэн оттон. Ити Улаакылыга 15 февральга киирэрбит саҕана кинилэр оказывается Спартак диэн лесополкаҕа хайаабыттар эбит. Очистка оҥоһутубуттар эбит. Ол кэнтэн биһи хас хонон бан киирэбитий? Үһүс хонугар дуу? Үһүс төрдүс хонугар. Ол оказывается ол хаҥан уже Алексей Медведь была уже ранение уже откаттаабыт эбит бириэмэтэ этэ. Вот Алексей Арбулеевичта виситтин балачча буолла. Только аннараата сылдьан диэххэ наһаа көрсүбэтэхпит просто истэр этибит. Курдук. Кэнниги бу госпитальга уже хайаан бараммыт бу Сергейин видеовызовын онно уже билсэн көрсөн бардым. Позывнойум Догой 656 мотострелковый полк представитель военнослужащих Республики Саха-Якутия буолар дьон Медведтин ааммастан үрбөтү тыллаахха радейканна билсибиппит. Уолаттара чэйбиттэригэр медиктыгы дьэр кэмигэр. Он би полковытыттан уолаттар 300 буолбуттарын онно хайаан абыраталаан соһон киллэртээн блиндажка хайаан амыраабыта. Онтон Ольгинкаҕа көрсөөдьүүппүт, Докучаевскайга көрсөөдьүүппүт. Онтон оннук уже хүтэрсээспиппит. Онтон былырыын туохха кэлэ сылдьан, отпуска кэлэ сылдьытын сентябрь, июльга кэлбитим. Онтон августка Седалищев кинигэтэ открытиета буолбут этэ. Онно буоллаҕына көрсүспүппүт. Онтон киэһэ баран рестораҥҥа олоробут онно кэпсэтэбит дьэ доҕой диэн мин диибин буолан күлэр бу ээ эн да диир эрдиэки умнээспит контузия кэнниттэн умнуга маамулбуппун диир онтон кэпсэтэн ипсэтэн онно олорон онно хаампакка сылдьар протеин вот онно олорон эрэ туох да диэбитин биэр хааман баран биирдэ барыам бу дойдуттан атахпар туруоҕум диэн 39-й бригада Медведтин биир бригада дьыппыт. Мин Медведи кыттаттан чааспыта билсиппит Сахалиҥҥа. Уже после ранения. Еще и бэһиэлэ кэпсэтинньэ маа киһитэ. Куба диэммин Ньурба Таркаайатыттан төрүттээхпин. 114 бригада, Донецкий первый корпус. Мин медведь билсибитим диэн Ростокка иккен раненый тахыбыт эбит. Кини була 16.02 ыппыт, мин буолан Аксайга ыппытым. Онно эппиттерим бирге ыппыт Мердин. Бирге ыппытын олана медведь бар герой болбут ине биттер. Ону кимнээҕэ эти волонтер кыргыттар нөмүрдилламмын кэпсэппитим ону бу ат эргэ көһөрөр дылын диэбитэ. Дьон уже көсүспэтэхпит. Онтон били бириэмэ астаха татта мин уже хахайыр кэллим онно. Көсүөтүн чэ медведь диэмит манна кэрэгэ көссөм кэсэттэхпит. Манна протезный гэрэлгэ бэт үлэлиибин реабилитологпын. Эрдэ мобилизация түбэһэн барбытым миде туохха. Атаагыр будуба үлэлии жудум. Медбраттан реанимация. Тол медведтин текепседәчүт манна кини кэллэҕинэ Вера Петровна ылын кэлээчлэр. Чааскалаах медведтин. Кофе, кофе иһиэхпин баардым диэн кофе оҥорон иһээччибит толорон элээччибит. Тэби элэһэрбиттэн били туох бу ким ханна хайдах кимнээх туохтаах дьонно киһи улахан киһигэ все маарбат оннучча киһи тибу уоттардаан үчүгэй даттылар мен хаамарга үөрэдээччүм манна характырдаах киһи онно катаҕар онно кэлдэр бу мен хой бу аңара таҕам тиһин хаамабын диэххэ Кини куруутун бииргэ сылдьанара монгол уонна чечен уолун кэпсиир этэ. Ноохчону кэпсиир этэ. Бииргэ дьолуттар. Аха, кордун кордун дьон ол кэпсиир этэ уонна. Ону били хасыртахпыт наайа холуура айанны сылдьан масана сылдьанара онтукутун кэпсиир бу кордун ол монголу кэпсиир. Даатсыкпытын даатсык олох туох олох миин олох быһаабыт киһи тэҥҥэ сылдьыбыт киһи диэн ааттыыр этэ. Биһиэхэ 39 бригадаҕа холобура кинилэр буолла ити холобура Тууталааҕын, Медведтааҕын, Бурхааттааҕын чисто бары легендалар буолла биһиэхэ. Биһи, биһи бригадабыт геройдара буолла дии. Ону биһи хахалар ааттарын ааттаппыт уолаттар. Киэн туттабыт тупсанан биһи бэйэбит дьоммутунан ити геройдарбытынан. Именно 39 бригада буолбатах. Хахабыт сирдинэн 12 герой. Ол санан биһи киэн туттан бэйэбит оттон этэргэ олоттон биир тутаах дьоммут буолла Атаак булан оттон Медведев кытта биһи кини бэйэтин дойдутун кэлэн көрдөрбүтэ Үөһээ Бүлүү Маҥаас диэн дэриэбинэни. Онно баран дьиэппит онно баран ол дьону кытта билсиһиннэрэн, аймах уруутун кытта дойдутун сиэрин-туомун барытын көрдөрөн, ханна бултаабыт-алтаабыт сирдэрин игин оҕо сылдьан ханна улааппытын. Алексей Петров улааппыт сирэ-дойдута санаттахха Үөһээ Бүлүү улууһун Маҥаас диэн нэһилиэгэ. Ону биһиги бу биэриини устубут кэммитигэр 2026 сыллаахха бэс ыйыгар Улуус кииниттэн арахсаммыт дойдубут күөн туттар түргэн сыыдам сырыылаах УАЗ массыынатынан айаннаабыппыт. Бастаан утаа Бүлүү эбэни паромунан туоруугун. Кытылга тиксэн, оҥоһуулаах федеральнай суол устун турунаҥҥын Хоро диэн сэлиэнньэни уҥуор түһэн, уҥа диэки туораан Липпатах диэн бөһүөлэктэммит Оҥхой нэһилиэгэр тиксэҕин. Салҕыы Маай диэн нэһилиэгин ааһа түһэн Боотулу нэһилиэгинэн туораан баран, көнө суол бүтүөр дылы айанната тураҕын. Быһатын эттэххэ, улуус кииниттэн Маҥаас нэһилиэгэр тиийиэххэ диэри 161 километр тэйиччи диэн ааҕыллар. Суолун улахан аҥара тупсаҕай оҥоһуулаах. Онно тиксээри дьэ манньыйан айаннаан баран иһэҥҥин икки көс хаалбытын кэннэ били көнө суолун түмүктэнэр. Ойуурдары, сис тыалары, алаастары уҥуордаан барарга кыһалҕалаах айан саҕаланарынан атын техникаҕа олорорго күһэллэҕин. Биһиги устар бөлөҕү Маҥаас нэһилиэгин олохтооҕо, биэриибит дьоруойун хаан-уруу аймаҕа Данил Петров көрсөн илдьэргэ соруммута. Данил Данилович, эн холобура Алексейга, геройга Доверенный брат. Ой, ол та? Кини ийэтин кытта мин аҕам бииргэ төрөөбүттэр. Ээ, сөп, сөп, сөп. Дьэ, биһиэхэ бу техника туһунан кэпсээ эрэ. Рысь диэн эбит. Алексей бэйэтэ рыстарга тиийэн оҥотторбут этэ. Бэйэтэ көссө хайаан таххарыгар аны үчүгэй лестница оҥотторбуттар этэ. Билэҕэ таҕа туохтаа биллэр бат кини. Биллэр эһэ. Таххарыгар чугата оҥорбуттар. Таха көрөрү бэйэ. Тутуһарыгар эмиэ баар. Уонна бу үчүгэй диэн туох анан туормастаах буолаллар эбит. Оны кини бөттүө көһөттөр билэтэ. Бөттө билэ Аха. Уонна специально кинья диэн ручной туормас оҥорбуттар. Икки туормастаахтар. Атаҕа баар уонна илиитигэр баар. Онтон бэйэн бу техника бу кини туохха наалбытай маны? Кини кустууругар, та бултууругар да. Уонна били биһиги бу биллэр да куһаҕана. Аны дэриэбинэйигэр дьэ көһүөрэҕин. Ол иһин айанныырга диэн. Баата Маҥааска диэри төһө километр хаалла бу куһаан суолтан хаҕалаан? Онтон где-то үббэччэ километр баар буолла. Ото бэйэн билинэн ыытаһыртаан маны бэйэ оны хайдах тиһанаатын айаҥҥа. Үчүгэй түргэн хамнаҕас айана. Сөп-сөп. Уонна специально туох бу каркас. Хабыылаах буолар гына диэн. Бириэҥэ бириэҥэ ааҕа ардахтаах күҥҥэ Токустуу барабба диэн ылыммыт тэрилэ. Бултуур барда. Онтон быйыл кустаан көрдүн да мана? Мана биирдик ките ырыттым быһалаах. Оны былырыын эмиэ каракат ылбыта. Оны айдыбытым куска. Дьиэм таһыгар буолан оны айдыбытым. Бу олокор. Россия Дьоруойа Алексей Петров төрөөбүт-үөскээбит төрүт дойдутун Маҥаас нэһилиэгин киэһээнэн булбуппут. Биһигини манна үөлээннээх доҕотторо, учууталлара, аймахтара көһүтэн олороллоро. Россия Федерациятын иитиигэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Дархан оһуохай этээччи Егор Егорович Егоров ахтыыны аан бастакынан оҥордо. Мин отуттан тахха оскуола үлэлээбит күн бүгүҥҥэ оскуола үлэлиһиддэр уонна уһун кэмҥэ нэһилиэккэ эбиэ бэрэстээтэлинэн Ону кытта баһылыгынан отделение управляющайынан үлэлэһэ дьыбыт уонна бу нэһилиэги ис хаамыытын билиҥҥи туругун хайдаҕын билэр курдук сананабын. Биһи нэһилиэкпит интэриэһинэ баар тыычал 304 сыллааҕы архыыпка көстөрүнэн бастакы Дьохсоҕон Боотурускай улууһугар Маҥаас аҕатын ууһа диэн Олоро сылдьан бараммыт, онтон атааннаһыыта сылтаан быһыылаах ол Боотурускай улууһуттан бу Боотулуу нэһилиэгин кытта биһиги нэһилиэкпит дьоно барыта буолбатах бу дойдуга көһөн кэлэммит 1700 сыллаахтан быһыылаах бу Маҥаас нэһилиэгэ диэн аатылы урукку ааппытын уларыппаккабыт күн бүгүҥҥэ дылы нэһилиэк аатын оҥоробут. Нэһилиэк муҥутаан эстэ үүстэн тахха киһилэнэ сылдьыбыта, билигин үс сүүстэн тахха киһилээх. Хаһаайыстыбатын өттүгэр сүөһү иитиитэ уонна сылгы, ынах сүөһүнү кытта ону хомуйуох иһин ынах сүөһүбүт аҕыйаан эрэр, үксүн кырдьаҕас дьонно көрөллөр. Итиннэ ити мин тоҕоттун диэтэххэ, киһи ааттаах, дойду сурахтаах диэн өйдөбүлтэн хайдах иргэ төрөөбүтэ биһи уолбут диэҥҥэ аҕынным. Биһи уолбут оскуолаҕа 1990 сылга киирэн баран 2001 сылга онус кылааһы бүтэрбитэ. Үөрэнэр кэмигэр үөрэҕэр Оттон үрдүнэн кыһаллар үчүгэй үөрэхтээх этэ уонна бэрээдэгэ диэн ханнык даҕаны куһаҕан өттүгэр охтубатах аһара сэмэй куруук мичээрдии сылдьар этэ. Онон учууталлар даҕаны бииргэ үөрэммит оҕолоро бары инньэ дииллэр нэһилиэккэ оннук өйдөбүллээхтэр. Оттон ити 2024 сылга бэйэтин баҕатынан субуоҕа барда диэбиттэрин биһиги соһуйа истэн хаалбыппыт. Тоҕо диэтэххэ кини ити бириэмэҕэ куорат диэки бу дойдуга үлэ суох буолан үлэлии сылдьыбыта. Ойдон барбыта уонна то бииргэ сулууспалаабыт дьоннорун командирларын ахтыыларыттан көрдөххө тоҕус улахан кыргыһыа киирэн таххыбыт киһи онтон барытын тулуйан бүтэһик кыргыһыытыгар улахан эмсэҕэлээһини ылан герой аатыгар түһэриллибитэ уонна ону дойду президенэ Владимир Владимирович Путин өйөөн бу Саха сиригэр 12 геройунан буолан турар. Үөһээ Бүлүү улууһуттан бастакы геройбут. Онон оттон биһиги Үөһээ Бүлүү улууһа Саха сирэ уонна бу төрөөбүт нэһилиэгин дьоно үрдээҕин киэн туттабыт кининэн. Ылан көрдөххө холобур ити Кини дьоруой буолуута хантан төрдүлээҕэ ситимнээҕэ буолуой? Эбэтэр манна оскуолаҕа патриотизм иитиитэ оруола оннук улахан эбитэ дуу оччолорго? Эбэтэр кырдьык ити этэргэ дылы кини төрдүгэр ууһугар туох эмэ дьоруой хааннаах, оттон хахай хааннаах диэххэ дуу, оннук киһи баар эбитэ дуу? Ити көрүттэ, бастатан туран кини төрүттэрэ туох да сүрдээх үлэһит бу нэһилиэккэ өй-санаа өттүнэн Даҕаны диэххэ кыах өттүнэн биллэр ааттаах уоллаах дьоннор, холобур ити биһиги геройбут хос-хос эһэтэ Дакарта Илата диэн киһи күҥҥэ бу үйэтэ лаатата суох сиргэ иккилии гааны от охсоро дииллэр. Аны сайын сиппит уойан эрэр сылгыны атаҕынан сыссан ситэн Ол сиэлиттэн ылан баран тиэрэ олуйан түһэрэн баран үүнү кэтэрдэн баран мииннээн кэлэрэ дииллэр эбит. Ол дьиҥнээх баар факт уонна манна ол кинилэр саамай үчүгэйдик сылдьар кэмнэригэр Хандыы Эҥэнтэй диэн улахан баай киһи баар этэ. Бу Бүлүү уонна бу биһигини барыбытын биир улуус Үөдүгэй улууһа диэн буола сылдьыбыппыт биһиги өссө былыр. Ол улуус буола олордохпутуна бу тылгыналары бу биһигини кини дьаһайан аһата олорор кэмигэр манна ол кини тыһыынча кэриҥэ табалыын, сылгылыын, ынахтыын сүөһүлээҕэр ол ынах сүөһүгэ буолуо күүлэр тэрийэллэр эбит. Ол күүлэр тэрийэллэригэр Ол ити эппит Дакар тайылата бэйэтэ ити 2 миэтэрэлээх бөдөҥ улахан кырдьаҕас киһитэ. Ол киһи наар то бастаабыт киһиэхэ биириис курдук этиҥин биэрэллэр эбит. Ону кини ылар этэ дииллэр. Уонна саамай дьикти дииллэрэ баар хайдахтаах даҕаны уох куйааска Тирии онноох буолар, онтун устубат этэ. Ылан көрдөххө, кини төрдүгэр уугар иннин хорсун күүстээх киһи баар буолан, ону батан Бу ити бэйэтигэр иһигэр баар туруга эбит. Туруга. Баар туругу быһаардахха дойдубут көмүскэлэ, хаххата, халыҥ аймахха хааннарыгар баар. Нэһилиэк баһылыгын эбээһинэһин толорооччунан үлэлиир Аркадий Егоров дьоруойу ситимнээн биэрдэ. Аҕа дойду сэриитигэр Алексей Рафаэлович таайдара сылдьыбыттар. Ол курдук Прокопьев Николай Петрович Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит Слава үһүс степеннээх орденнаах таайа буолар. Ити киминэн тугунан? Ити ийэтинэн Ийэтинэн? Ийэтинэн. Онон таайа буолар ити. Ити хойут Николай Петрович хойут өлбүтэ. Инньэ тоҕуһун сылларга дуу олорбута. Онно эмиэ Аҕа дойду сэриитигэр Бу эмиэ таайа эһэтин кытта бииргэ төрөөбүт Григорьев Тит Данилович диэн Япония сэриитин кыттыылааҕа. Сэрии ветерана эмиэ хойукка дылы манна биригэдьиирдээн элбэх үлэни үлэлээбит киһи буолар. Манна кини ыччаттара, оҕолоро, сиэннэрэ бааллар, олороллор. Кэминэн ийэтин өттүнэн? Ийэтин өттүнэн эмиэ. Оттон эһэтин кытта бииргэ төрөөбүт, ийэтин аҕатын кытта. Хайда дьоннор этэ? Өйдөрө санаалар, майгылара, сигилилэрэ? Оттон борустой дьоннор этэ. Николай Петрович эмиэ хойукка олорбута бэйэтэ хэмэй, борустой сэрии туһунан мээнэ кэпсээбэт этэ. Ол бэйэтэ араанньылаах кэлбитэ. Тит Данилович эмиэ биир ордук тугу даҕаны сэрии туһунан оттон сэрии куһаҕанын эрэ туһунан кэпсээччи уонна сэрии буолбатын эрэ диэн. Сэрии ыар тыынын туһунан оскуолаҕа оҕолорго өйдөтүү үөрэтии тэрээһиннээхтик барара, киэҥник тарҕаммыт «Эйэ, дьол иһин» диэн ырыаны оҕо аймах барыта ыллаан улааппыта. Алексей үөлээннээх доҕотторун кытта 1990 сыллаахха оскуолаҕа киирбиттэрэ. 27 сыл педагогтаабыт стажтаах аан маҥнайгы учууталлара Мария Васильева кэлбитигэр умнуллубат оҕо саас дьоллоох кэмнэрин ахтан-санаан ыллылар. Алеша сэттэ саастааҕар шестилетка диэн кылааска үөрэнэ киирбитэ. Бу шестилетка маҥнай детсад дьиэтигэр аһыллыбыта. Ону оскуола коллектива баран эр дьоннор утуйар хос, үөрэнэр хос уонна атын даҕаны нааданы барытын оҥорон биэрбиттэрэ. Алеша сүрдээх кэпсэтинньэҥ, наһаа аламаҕай уонна бээтигэр сөп толору эттээх-сииннээх сытыы уолчаан этэ. Үөрэҕэр үчүгэй ортоту үөрэммитэ. Уонна оҕолору кытта наһаа иллээх-эйэлээх курдук буолааччы хаһан даҕаны бэрээдэгин кэһэрин отой өйдөөбөппүн. Чуумпу оҕустук, үчүгэй баайдык сылдьан үөрэнэр этэ. Аҕата Рафаэл эмиэ Дьарааһынаптартан төрүттээх Дьарааһынаптар эмиэ сүрдээх эниэлээх, кыахтаах дьоннор. Ол Рафаэл таайа Федотов Тимофей Петрович диэн Япония сэриитин кыттыылааҕа. Кини сэрииттэн хорсунун иһин мэдээллээх кэлбитэ уонна пулеметчик, снайпер этэ. Онон бу Алеша физически сүрдээх кыахтаах киһи буолбут буолуохтаах. Бу тэлгэһэҕэ сүүрэн сайын саас буолбутугар Манна эчиллэн ба. Айыны быһа үүрэн. Кыыны быһа футболлаан. Манна футболлааччы таас буоллара. Күһүн футбол. Ол футболу бүтэн үөрэтиэ. Рыкпа. Онтон залга утары турар залга Залбыт ити турар. Физкультура туруга кэннэ буолан секциялар гитиҥи. Киһи быһыытынан халабыра хайда дии санаатын. Киһи быһыытынан үчүгэй киһи баар. Бииргэ оттоон, бииргэ кустаан, астаһы миинньин кустаабыта. Эрдэйдэ турара, олорбото, аһын астыы дьара үчүгэй киһи этэ. Кини хааннык ыһырар диэн билбэт этэ. Уонна чаепитик эмиэ бэйэтэ били бисквит оҥорон аҕалааччы. Блюдота. Бэйэтэ били маамат үөрэппит эбит. Куруук аайы оннук аҕалар. Браника да? Чаепитие лыбыт баклаана. Онну бэйэтэ оҥорбутун аҕалааччы. Булка бииргэ дьаачыбыт. Окко, маска, түҥҥэ эмиэ элбэхтэ балыксаспыта. Түҥ диэн? Мантан үс көстөөх сиргэ, өрүс балыгар. Онно сиргэ сылдьан сөбүлүү киһи буолуо. Бу хири дойдун кэрийбит аҕай дьон булах тулаат Аа туу ити Тиминдьиин диэки сылдьааччыбыт дьээкээн Тиминдьиин өркүн. Онтон улаатан баран илин илин эҥээргэ оттуу киирбитигэр. Бииргэ оттуубут. Аа миинниин хас 5-6 сыл оттоотоҕо дии. Алексей Петров оттообут сирдэриттэн биирдэстэрэ Тимирдьин диэн ураты кэрэ айылҕалаах ытык мааны дойду. Бөһүөлэктэн 8 километр кэриҥэ тэйиччи баар. Урукку кэмнэргэ сопхуоска ферма тутуллан үтүмэн киһи сүрэҕэр-быарыгар умнуллубат кэрэ кэмнэри хаалларбыт бэйэтэ туспа пааматынньык. Манна дьоруой оонньуулаах оҕо сааһа ааһан олус күндүтүк саныыра, өрүүтүн кэлэ да турара. Мин Алексей Петров Эдьиийэ Розалия Ивановна диэн буолабын. Ханан дьиэтигини? Мин ийэм уонна кини эһэтэ биирдэрээбиттэр. Бу манна куруук оҕо эмиэ манна иһин аастаҕа дии элбэхтик кэлэн баран. Билигин өссө хатыы сылдьааччы, кэлээччи барааччы. Туохтан да иҥнибэккэ күлэн-үөрэн дьэ манна оҕо оҕото манна элбэх буолааччылар. Эдьиийбитигэр Мария Алексеевна манна ыанньыксыттыыр этэ. Ол оннуттан күн аайы онно хайын айылыктара ол онно турар. Ынах сүөһү бөҕөтө. Томпоохтор уонна такардар диэн олорбуттар манна. Ол онно туохтар землянка курдук сирдэрэ туохтара өтөхтөрө баар. Ол онтон уже мин ийэм кыһыннары сайыннары дояркалыыр этэ. Онтон эргиччи ол улааппыппыт кэннэ ферма буоллаҕа дии. Эдьиий Мария Алексеевна дояркалаан оттон манна үргүччү сайыннары сылдьааччылар. Оҕо оҕото аймахтар инатта бары манна кэлэбит барабыт. Онно бүгүлэрбит отто манна көмүллэһэ сыталлар. Россия Дьоруойа Алексей Рафаэлович Петров эмиэ манна хаан уруу дьонун тастарыгар көмүс уҥуоҕа кистэнэн сытар. Чулуу буойун 2026 сыллаахха муус устар 25 күнүгэр Хаҥалас улууһугар табаарыһыгар ыалдьыттыы тиийэн баран, олус хомолтолоохтук тапталлаах доҕорун илиитигэр сырдык тыына быстыбыта. Кыргыһыыга сылдьан доруобуйатын улаханнык алларыппыта, атаҕа суох хаалбыта, сүрэҕэ соһуччу тохтууругар тириэрдибитэ. Ыарахан соҕус этэ, короче, уопсайынан. Вот. Онтон ол маннык көрөн олоробун лестницаҕа ээ туохха кирилиэскэ дьиэ кирилиэһигэр тиийдэ, тиийэн олордо. Онно ол олорон эрэ маннык уже түһүн маннык дөлбү тухтаата. Онно уже бу куһаҕан туох эрэ буолла диэммин давлениета таҕыста быһыылаах диэммин уже эрэйдэҕим дии. Аны туохтан пакекка хаар ылан бараммын сразу киниэхэ бардым уолаттары массыынаны бэйэҕэр таһааран диэммин. Ону тиийэммин эмпитин игин тохтоотум. Дьэ оннуттан бу хаарынан маннык тутаммын хайатымтан көхсүм диэтэ көхсүбүн киирэн хатаммын кыратык хата түһүм атахпын уста сынньанан баран онтон айанныахпыт дьиэтэ. Онтон дьиэҕэ киирдибит атаҕын уһулла киирэн хата түстүм диэн оннук тохтоото. Хатта онтон Ахта. Бүгүлэрбит барыманнааллар. Тэбүгэлэрбит дойдулары Типпитчиинде. Хос эһэбит, эһэбит барыманнааҕылар. Төрөппүттэрбит тэммэ. Онно кустаабыт сирэй барыта онно оҕо Дэриэбинэттэн кыра ыыбаһа дьааран аһас кылааска дьыл, төрдүс кылааска хаас. Уон иккилээх ааны үгэн баран атыы оҕотоон кэлээччи ханда. Маны аахтахха аҕыс километр диэн суолунан. Ону кини суолунан кэлэр этэ да. Суолунан булар. Суолунан. Быһалаабаа диэн. Төрдүс кылаас оҕотугар хаа үктэрин быгытан. Эһи буоллана тэҥҥэ үөрэммиккит дии. Исаакка тэҥҥэ, оскуола тэҥҥэ. Армия бииргэ дьыыппыт. Онто тэҥҥэ буоллана эн төрдүс кылааска сылдьан манна кэлсибэт этиҥ кустаһа. Мин оһохпо, мин хас алтыс-сэттис кылаастан кустугуубут. Тэбээти оллаанна оҕо сылдьаарын хопхоска сылдьанна бу. Эдьиийбит үлэлиир этэ онно ыанньыксыттар. Онно үлүкэр сылдьаннар первый класстан иин буолар постоянно онно сылдьар кэлэллэр. Ол уопсай дьиэҕэ бастакы квартира инньэ ходоһутаннар олорооччулар. Оччолорго ферма дьиэлэрэ буолбата. Ферма дьиэтэ. Оҕо боҕото, сырыы боҕото буолааччыбыт билигин бу кураанахсыйан турар. Маннаттан ханнан эрэ сылгы баазаты булуохтаах диэн этэ. Алексейга диэ. Биэриибит дьоруойа дойдутугар сылгытын үөрүн тэнитэн былаана кырдьыга да киэҥ этэ. Ол туһунан Үөһээ Бүлүү аҕа баһылыгар Валерий Валерьевич Николаевка эмиэ кэпсиирэ, салайааччыттан улуус киинигэр бэлиэ сиргэ көрсөн интервью ылбыппыт. Павел Кэнчээрэбиһи бу НВК Хахабыт сирин устар студиятын үлэһиттэрин эҕэрдэлиибит. Үөһээ Бүлүү сиригэр-уотугар биһиги бу үс хоһуун стадиоммутугар кэлэн турабыт. Бу стадиоммут үс хоһуун диэн мээнэҕэ ааптара буотах. Бу аҕа дойду сэриитигэр хорсуннук киирэн кыттыбыт спортсмен, буойун буласаппыт буолар. Бу ол курдук бу Саха сиригэр аатырбыт чемпионнарбыт Мордьоноохоп, Бучугурас уонна Бычырдаан площадтара монуменнара оҥоһуллан тураллар, памятниктара. Ону эргэ бу 2025 сылга от ыйыгар герой буолбут Алексей Рафаэлович Петров позывноя «Медведь» баннера ыйанан турар. Оттон Үөһээ Бүлүүбүт хаамай биир кэрэхсэбиллээх сирэ-уота буолар. Онно биһи бу Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт спортсмен буойуттарбыт уонна Российскай Федерация геройа Маҥаас нэһилиэгиттэн төрүттээх Алексей баннерын таһыгар кэлэн турабыт. Эйиэхэ бэйэҕэр буоллаҕына ылан көрдөххө Алексей Петровтуунтан билсэ көрсө сырыттаҕын дии. Анал байыаннай бэрээсийэ сири тиийэ дьон көрсүбүтүн буолуо Ити туһунан сырдат эрэ. Онно кини герой буоларыгар иҥин туох мүччүгүнэ харылары ааспытын кэпсиир этэ дуу? Алексей Рафаэлович хаама бастакытынан оттон мин герой буола илигиттэн билсэн сылдьабыт. Мин холобуруттан кини СВО бар илигинэ билбэт этим. Гуманитарнай хырыыларынан элбэх үөһэ бүлүүбүт уолаттарын, хорсун буойуттарын специальнай военной операцияҕа кытта сылдьар уолаттарбытын гуманитарнай хырыыннан тиийэн көрсөбүт. Ол же курдук бу 2024 сыллаахха ноябрь ыйга Докучаевскай куоракка Сахабыт Республикатыттан бу куораты кытары быһа сибээстэһэр элбэх социальнай объектарын туттулар. Онно биһиги өрөмүөннээбит балыыһабытыгар Сахабыт сирин делегацията кэлэн ровно Докучаевскай уонна бэйэбит байыастарбытын көрөн эмтии сылдьар кэмнэригэр тиийэ сылдьыбыппыт. Ол бириэмэҕэ оруобуна ранениетын ылан Александр Павлович Докучаевскай куоракка операциялана сылдьар этэ. Биһиги быраастарбыт тиийэн операцияларга киирэн көрсүбүппүт, гуманитарнай ырыыны. Онно Алексейы кытары кэпсэтэрбит туох да үрдээх киһини кытары боростойдук кэпсэтэр, бэйэтэ санаатын аһаҕастык этэр уонна кэпсэтэргэ кинини кытары оҕолор, боростуой дьон кэлэн Дьикти баҕайы айылҕалаах уол буолааччы. Дьону кытары сразу внимание этэр, боростуойдук кэпсэтэн уонна мындыр баҕайы өйдөөх буолааччы. Дьону кытары кэпсэтиигэ уопсай тылы булара, оҕолору сөбүлүүрэ. Ханнык баҕар оҕону кытары еще баата кэпсэтэр буолааччы. Кини мин онно көрөммүн. Ити боростуойун таһыгар кынан баран кытаанах хараахтардааҕа, санаата уларыйбата. Хайдах эрилэһэрин кини оттон туох курдук. Хагаларга үгэс баар ити Михайлачаан булчут диэн кэпсээннэрин ханна эрэ чахчы булчут гынан баран кини балыктыы сылдьан ол бу мүчүргэннээх арыыларын курдук кэпсиир. Кини Алексей Рафаэлович оттон мин этэр буоллахпына хаамай бүтэһик бызытыгар киирэн баран таххан иһэригэр ити ырайыгар ытыллыбыта тутуһан турааран биир-икки миэтэрэттэн ыппыттара туох буолар. Онно этэ бэйэтэ кэпсииринэн оттон өҥөйбүтүм ото автоматынан бу дуулата көстөн турар кэтэһэн даҕай турар эбит ону Кэтэх кэннибэр кымыппар ыппытыгар сараас умса баран түспүтүм диир. Онтон уһуктан кэлбитим дьэ пулеметынан ытаҕай тураллар этэ диир ытыалыы бэйэм уоттарбын онно хонууга сылдьалларын ытыалыы тураллар уһуктан кэлэммин эппиэтинэй ытыалааммын бу өстөөхтөрү охтортообутум диир. Уонна эмиэ биир сырыытын кэпсиир блиндажка атака кыратык мунааллым диир. Киирэрбитигэр наступление туох диэн штурм диэн сүрдээх ыарахан хайысхалардаах буоллаҕа дии. Онно киирэн иһэммин биһи блиндажтара хас да өттүттэн киириилээх диир, ону мин кэннинэн киирэ аллым диир. Ону кэннинэн киирбитим өстөөхтөрбүт бары ол диэки хайыһан олороллор, үс-түөрт киһи олорор дии, уонна оннурааны көрөн олорор. Мин кэннилэриттэн киирэн кэлэммин эмиэ оннук туохтаабытым диир. То өстөөхтөрү штурммутугар ол блиндажтары ылыттаабыт диэн кэпсиир араас. мүччүргэннээх ырыыларын. Ити аҕыс күн буоларыгар туох буолбута? Биһиттэн Үөһээ Бүлүү улууһа ханнык да улуустар буолалларын кытары специальнай военная операцияҕа кытта сылдьар уолаттарбыт группалардаахпыт. Онно ким хайдах сылдьара, ким 200 буолбута, ранение ылбыта, барыта эрдэ баҕатын манна официальная информация кэлэ илигинэн почти барыларын оннук билэн олоробут. Онно туох диэн Медведь 200 буолла үтүһү блиндажка киристэҕинэ дьыгыбаба кэлэн туохтаабыт улахан дрон кэлэн хаайан онно туохтаабыт хуох буолбуттар үһү диэн информация кэлбитэ. Онтон аҕыс хонон баран уолбут туохтаатын. Кини обычно хаҥаран ыытааччы туохха. Онно хаҥаҥа буолла, куолаһа чаҥкааран отой туох да буолбатах онтон хайдаххыный ээ уолта баарбын этиҥҥэбин диэбитэ уонна Хартыскатын ыыппыта, наһылканнан таххан ыара һырайа, туга, уонна һырайыгар бааһырбыта хап-хара туох аҥатын ата биирдэ даҕаны хомойор санаатын, ыарахан баастааҕын ыйын отой эппэт этэ уонна туох диир. Дьэ мин биири аһаамай хохпутум диэн бастакы операциятыгар таҕыста даҕаны биир атаҕым бэйэтэ эмиэ этээччи били онно хэрилэ аҕыс күн буоларбар биир атаҕым мас буолаалта уонна жгуттанан сылдьар буолан өлө албытын билбитим диир. Солло сылдьар уонна дөрбү обморожение буолан тоҥо албыта диир. Онтон биир атахпын жгуппун ыытаммын хааммын ыытар этим диир. Уонна син тыыннаах хаалыа диэммин эрэнэр этим диир. Ону биир атаҕын оттон быһыллыбытыгар операция бүгүн диир. Ону кыра операцияны ааспыт курдук өйдүүбүт. Ону биир атахпын быһа эстилэр диэбитэ. Онтон кэпсэтиппитин курдук кэпсэтэр ким эрэ дьикти баҕайытык атын киһи даҕаны эпэрээссийэлээбиттэрин курдук кэпсиир. Онтон эмиэ нэдиэлэ курдук нэдиэлэ буолан баран эпэрээссийэлэнним, иккис атахпын быстылар диирдэ. Онтон билин гангрената хатан тохтообокко үөһэтинэн быстылар диэбитэ. Онно биирдэ даҕаны уонна бу дьону кытары кэпсэтэр элбэх киһи вниманиетын этэр. Биирдэ даҕаны бу инбэлиит буоллум, атахпын сүтэрдим, иимдэн Отой биирдэ даҕаны хомойон хаҥарарын иһин гынааччы да буолаттар мин дьоллоох эһэбин тыыннаах эргийэн кэллим диир. Өссө герой буоллум диир. Герой буолбутугар хас сүүрбэ биир нэһилиэкпит баһылыктара, улахан тэрилтэбит салайааччылара туох биэрбиттэрэ. Сертификат убаһа сертификатын уонна ол убаһаларын барытын 24 убаһаны быйыл үсө баты кыстатаан бу управление сельского хозяйства фермердэргэ кэпсэтэн отун, Маҥаас нэһилиэгин дьаһалтата бурдугун барытын уонна дьиэтин тиргинэн хаайаммыт сүүрбүтэ тубаһаны этэҥҥэ үсэ бары кыстатан таһаарда. Алексей Рафаэлович баарын эппитин курдук элбэх былааннардаах этэ, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанаах уонна бэйэтэ эмиэ бу специальнай военная операция барыыныгар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктана сылдьыбыта. Уоннаттан бу Үөһээ Бүлүү дьаһалтата бэйэбит бу социальный фондабыт социальный наймыттан квартира биэрэр былааннаах этибит. Билигин бу хомойуох иһин дьиэбит тутуллан бүппэтэ. Гынан баран бу дьиэбит эмиэ тутуллан киириэҕэ. Ол киирдэҕинэ биһиэхэ бу дьаһалта туттарбыт сертификаппыт, кини төрөппүт ийэтэ, бииргэ төрөөбүт балтата бааллар, онно хайаан даҕаны тириэрдиэхтээхпит. Уоннаттан Алексей Рафаэлович бэйэтэ эмиэ Маҥааһын патриота маҥааһын ахтара бэрдиттэн бэйэтэ эргэ дьиэтэ гааһа суох, оттон бу маҥаас биһи хаҥас өттүнээҥи нэһилиэкпит гааһа суох, онно маһынан оттуллар дьиэлэрдээх, онно эргэ дьиэбин үргүтэммин үлэлиэм диэбитигэр биһи манна актив бары кыттыһаммыт, тэрилтэлэр спонсорство өттүнэн дьиэтин тутаммыт, оруобунаттан бу бүтэһик күнүгэр ити дьиэтин киллэрэммит, ититиитэ, уота тутан бүтэммит, онно бүтэһик хонон баран таххыбыта. Хомойуох иһин оннук буолаалла. А так дьиэтин билигин барытын киллэрбиппит. Эһи билигин бара сылдьарыҥҥыт эмиэ оттон маҥаска тиийэ сылдьан көрүөххүт. Биһи оҕобутуттан Алексей бу бу дьиэ бу эргэ дьиэҕэ бастаан олорбута. Эдэр сааһа барыта манна ааспыта. Бу булгастар дьиэҕэ Бу манна. Кимнээх кытта олорбут? Кимниин олорбутай? Ийэтин кытта, аҕатын кытта. Балта Яна мен бу дьиэҕэ улаатан барбыта. Онтон холобура бу анаттыгар дьаһаҥа дьиэ туппуттар эбит. Отон киниэхэ Бу манна оттон киниэхэ анаан туппуттара. Шө бааты былааннаах этэ. Туох былааннаах этэ? Онто ол манна кэлэн хайын аайы кэлэн дьэ хайылыырдыы былааннаах этэ бу. Бу дьиэ туһунан халгыы балтым Нария Даниловна администрация үлэһитэ, аны кини халгыы кэпсиэҕэ. Здорово. Здорово. Киириэххэ. Саҥа дьиэ, саҥа дьиэ, бэрт да дьиэ. дьиэни 2026 сыл кулун тутар ыйга улуус дьаһалтата үбүлээн үлэһиттэрин булан үлэтин хаҕалаабыттара. Ону холобура кинилэр үбүдүүллэр, онтун үлэһиттэрин булаллар. Үлэһиттэр диэн манна олохтоохтор Ол үлэһиттэрин буоллаҕына подрядчиктарын бары үөһэ бүлүттэр. Алеша бэйэтэ билэр туоҕа түбэспит этэ киһитэ. Ол же киһилиин туохха стройкаҕа сылдьыспыт этэ. Эрдэ. Тамалакаан уола диэбиттэрэ. Ата проегын ин ким оҥорбута? Проегын буоллаҕына бээлэрим атта маннык-маннык буолар диэннэр эппиттэр этэ, онтон кэлбиттэр уже кыратык атыттардаах иһин бу именно инбэлииттэргэ бile колясочниктарга диэн бу кэргэни Вера Петровна маннык хайаабыт этэ барыта искэ туруохтаах иһин диэ ыскааптара мэһэйдээбэтин курдук. Сөп, сөп. Биир, икки, үс хостоох диэн буолар дуо? Бу холобура Бу буоллаҕына мужской кабинет диэн бэйэм Ол эбэтэр үлэ кабинета диэн да? Аа, рабочий кабинет курдук буолуохтаах этэ. Манна кини Кини манна табаарыстары кэллэ, табаарыстарын көрсөн, ону манна баҕар кыратык даҕаны үлэлэниэм диэ. Уһа кыратык ону манна дьарыктаныам диэ. Былааннаах этэ. Онтон бу кухня зал кэлэр. Мантыкайбытын бу мебеллэрин иин барытын эмиэ ити улуус дьаһалтатыттан улуустан барытын бэйэлэрэ биэрбиттэрэ. Бу кухоннайын, ити остуол устуу. Сөп. Икки хостоох эбит аны. Икки утуйар хостоох, бу мантыкайбыт буоллаҕына бастакы именно ийэм хоһо диэн. Бу улахан улахан түннүктээбиттэр. Специально улахан түннүктээбиттэр ийэтэ били туох дэриэбинэтин көрөн олорд көрөн турдун игин диэбит курдук. Онтон бу буолла бэйэлэрин хосторо, утуйар хосторо. Хаста хастаах дьиэ диэн буолары? Хэттэ даҕыстаах. Бу Маҥаас нэһилиэгэр Алексей Петров халыҥ аймахтарыгар барыларыгар кэриэтэ көмөлөһөн, тэҥҥэ оттоһон, бултаһан лааппыта, сайаҕас санаалааҕынан, киэҥ көҕүстээҕинэн бар дьонугар улуһун сөбүлэтэрэ, байыаннай эпэрээссийэҕэ баран кэлбит Тимофей Федотов уонна кини ийэтэ Клара Лаврова биир дойдулаахтара Дьоруой аатын ылбытыгар улаханнык дуоһуйбуттара. Мин бу кыра уолбун кытары хаастыылар. Ото бары бииргэ оонньоон, сэриилэһэн, тыаҕа ыстаап туттаан уонна сайынын сөтүөлээн күн бокуойа суох Арыый улаатан бараннар куруук манна үөскэ мустан матасыыкыллаах көрсөн, кэпсэтэн, мээчиктээн сылдьааччылар. Бу сылдьар ол бастаан кэлбитин көрсөрбүтүгэр хаартыската. Онтон сааһыары кыһын манна эмиэ кини дьэ били оннук туохпун иһин диэн күүстээх санаалаах этэ. Туох эмит тэрээһин уонна буоллаҕына барыта кэлэн уонна оттон бу дойдутугар сотору-сотору кэлэн барар этэ. Бу эмиэ хаас кэлэ сырыттаҕына бу кулуупка көрсүһүү кини кэлбитэ көрсүһүү тэрийбиттэрэ. Онно бу сэриигэ сылдьыбыт уолаттар бу уолаттары кытта түспэ хааттыката. Онтон бу бу буоллаҕына туохха Үөһээ Бүлүүгэ бу мин уолум бу медалларыгар патриотический форум диэн тэриллибитэ уопсайынан. Онно эмиэ Алеша куораттан кэлбитэ. Бэйэм бэйэбит эмиэ манна мустаммыт ойуурга ытылаһан оонньуур этибит. Оннук онно бу мин бу 2005 сыллаахха Министерство обороны кытта контракт баттаан барбытым. Уонна эмиэ биир дэриэбинэлээхпитин кытта бииргэ сылдьыбыппыт эмиэ онно. Ону били ынньалаан кэмигэр саныыбыт буоллаҕа дии. Дьэ оҕо дьэ ытылаһан оонньомо уопут дьэ дьиннээхтии ытылаһа сылдьабыт дии. Оннук. Кини звоннаан этэр этэ, ол представи гыммыттар диэн командирым. Онтон кэтэспиппит. Тоһоччу айбат этибит. Хороор оннук представи гыналлар даҕаны биэрбэттэр де. Онтон онтон эмиэ ол күһүөрү кэлэрим хаана буолар. Туохтаатылар диэбитэ, үтүөрдүү гыннылар диэбитэ. Зоннаан. То постоянно кэпсэтэ турар күөстэй. Дьоруой аатын ылбыт чулуу буойун төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгин эрдэ да тиллибитин курдук олуһун сөбүлүүрэ, төһө кыалларынан көмөлөһөр баҕа санаалаах этэ. Бу көрөбү курдук бу биһиги геройбут үөрэммит оскуолата үһүс сылын тоҥон турар. Онон оҕолорбут аҥаардара бу урукку начальнай оскуола корпуһу үөрэнэ сылдьаллар уонна аҥаардара кыра оҕолор детсадка баран үөрэнэ сылдьаллар. Уонна биир улахан проблемабыт Тым биһиги анааппыт бу уолбут герой буолбутун сибээстээн үрдүкү кылааһы өттүттэн бу нэһилиэк олоҕун тупсарыгар көмөлөөх буолуо диэн олох испитигэр эрэнэ сылдьыбыппыт, онтубут дьылҕа хаан ыйааҕынан аһара соһумардык киһи өйдөөбөтүн курдук суох буолан хаалла. Баҕа санаата диэн, баҕа санааҕа диэн оттон суол-иис оҥоһуута уонна оскуола тутуута буолла. Сүнньүнэ ити этэ. Дьэ Маҥаас нэһилиэгэ диибит. Ону Маҥаас нэһилиэгэр суол-иис олох быстар мөлтөх дииллэр. Онтон бэйэбит айаннаан да көрбүппүт. Ону эн холобур ити сыл аайы ремонт барар, ремонт тупсарыы барарын истэбит. 2024 сыллаахха бу 4 километр суолу оҥорорго бу Сахабыт Республикатын транспорын министерствотыттан үп харчыламмыт 4 километры опережающим биир сыл эрдэ түмүктээтибит уонна бу быйыл Алексей Рафаэлловиһы кытары Сахабыт Республикатын транспорын министригэр Владимир Михайлович Сипсепкэ киирэммит быйылгы отбордарга кыттарга документарбытын туттарбыппыт кэнниттэн киирэн кэпсэтэн, бу Алексей бэйэтэ атах тэпсэн олорорун герой дойдутугар диэн туруорсаммыт үс аҥаар километр суолу основном хаамай ыарахан учаастагыгар быйыл 90 миллион суммалаах хаччыллыбыт аукционнарбыт буолан аастылар. Билигин стадия подписания контракта буолар уонна быйылга хайынтан үлэлээммит үс сыл устата бу суолбутун оҥорон бүтэриэхтээхпит да. Холобура ити Маҥаас оскуолатын түнүннэххэ аварийный туруктаахпын хас да иһэрин тарханы үөрэнэллэр. Саҥа оскуола тутуллара ханна-ханна туох былааннааҕый? Саҥа оскуола тутуллааһын, оттон оскуола тутуллааһын ити республиканскай полномочия биһи буоллаҕына бу оскуолабыт проектнай документацията оҥоһулла сылдьарыгар здание проектирования оҥоро сылдьабыт. Онтон билигин проегын бүтэрэммит, оттон бу республиканскай национальнай проектарга, инвест бюджекка киирсэргэ үлэ ыытыахпыт. Билигин оттон активно оҥоһулла турарбыт туох Холбут маҥаска дылы барааһын уонна бу Үөһээ Бүлүүбүт улууһун үһүгэр үлэлбитин ыыталыы сылдьабыт. Определение земельного участка бу специальнай военной операцияҕа кыттар кыттыбыт уолаттарбытын, суох буолбут уолаттарбытын, сураҕа суох уолаттарбытын барыларын бу Афганистан, Чечня сэриилэригэр кыттыбыт бу памятник оҥорор былааннаахпыт. Ол иһигэр биһи черте буоларга или бу геройбут эмиэ скверин дуу, памятнигын да оҥорорго былааннаахпыт. Дойдубут туһугар турууласпыт буойуттар албан ааттарын умнуохха сатаммат. Кинилэр бары Россия кэскиллээх олохтонорун иннигэр кырыктаах кыргыһыы киирэн кыттыбыттара, устуоруйаҕа үйэтитиллэн хаалыаҕа. Пааматынньыктар, сквердэр оҥоһуллан, киинэлэр, туһааннаах биэриилэр уһуллан, кинигэлэр бэчээттэнэн, кэнэҕэски ыччакка кэпсээн буолан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэҕэ.